Боны ма уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Хур зӕххыл атылд ӕмӕ зӕхкусӕг дысфӕлдӕхтӕй зӕгъӕн ис, ӕнӕрынцойӕ фӕллой кӕны. Кӕмдӕрты фӕзыгӕндтӕ бафснайдтой, кӕмдӕрты та сӕ бӕркӕдтӕ ӕмбырд кӕнынц. Уӕдӕ фосӕн дӕр холлӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц, кӕрдынц хос, цыбыр ныхасӕй архайынц, цӕмӕй фос холлагхъуаг ма уой. Фермертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕйы фӕллойӕ аразгӕ уыдзӕн сӕ фидӕны ӕдыхстдзинад. Ныронг ӕрӕмбырд кодтой 53 тоннӕйы фылдӕр дӕрзӕг холлӕгтӕ. Зымӕгмӕ хъуамӕ уыцы нымӕц схиза 145 мин тоннӕмӕ. Уый фаг у, цӕмӕй фосы зымӕгиуат ӕдыхстӕй арвитой. Уыцы рӕстӕг хӕдзарадты фснайынц фӕзыгӕндтӕ дӕр. Мах бабӕрӕг кодтам Кировы районы быдыртӕ, аныхас кодтам районы сӕйраг агроном Бедойты Феликсимӕ. Ӕмӕ дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Кировы районы. Ныртӕккӕ стӕм мах дӕр къохмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ куыд уынут, афтӕмӕй нӕ алфамблай ис мӕнӕуы фӕзыгӕнд. Уӕвгӕ та ныр ныхас кӕнӕм Бедойты Феликсимӕ, у районы сӕйраг агроном ӕмӕ нын хъуамӕ радзура, куыд разы стут фӕзыгӕндтӕй. Кировы районы ацы аз фӕзыгӕндтӕ бакодтам 2,5 гектары. Гыццыл раздӕр нӕ их гыццыл бахъыгдардта ӕмӕ нын дзы иу 200 гектары ӕрхоста. Фӕлӕ иннӕтӕй нӕ зӕрдӕ рухс кӕны, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, ӕртӕккӕ райдыдтам кӕрдынмӕ, фондз тоннӕй уӕлӕмӕ уал дӕтты, бӕрӕг уыдзӕни, кӕронмӕ нӕ къуыри фӕстӕ уборкӕ фӕуыдзыстӕм, уӕд рабӕрӕг уыдзӕн, цӕмӕ рацӕудзыстӕм, уый. Ома гектарӕй цал центнеры систӕм? Цал центнеры систӕм, уый дӕр тӕккӕ уал нӕ зӕрдӕ рухс кӕны, фондз тоннӕй дӕлӕмӕ нӕ дӕтты, кӕм уӕлдӕр, кӕм гыццыл, фӕлӕ афтӕ иууыл абаргӕ ӕрмауал хорз цӕуы. Ома, цы бӕркад исут, уый Кировы районы фаг уыдзӕнис ӕви ма... Кировы район уый бӕрцтӕ куы хӕра, уӕд Уый нӕ кӕны бирӕты фаг у афтид нӕхи цас хъӕуы махӕн. Хъӕууон хӕдзарад ныртӕккӕ ӕмбарӕм, уый ахсджиаг рӕстӕг у, цӕмӕй фӕзыгӕндтӕ бафснайӕм. Мӕнӕуӕй дарддӕр ма цы сисдзыстут ныртӕккӕ? Мӕнӕумӕ хъӕбӕрхой уый фӕзыгӕндтӕ куыд загътон, афтӕмӕй уымӕй уӕлдай ма нӕм байтыдтам 10 000 гыццыл хъуагӕй нартхор, ис нӕм яровой, Хъӕбӕрхор дӕр мӕнӕу дӕр иу бирӕ нӕу, фӕлӕ дзы иу 300 гектармӕ ӕввахс сты уыдон дӕр. Ма алыхуызон кӕм силос, кӕм нӕм сысджытеттӕ дӕр конд и. Ома раздӕр... Ӕдӕппӕт нӕм 15 000 ӕмӕ 16 000 гыццыл хъуагӕй ис зӕххытӕ. Мӕ уыдон иууылдӕр сты тыд, ӕрцыдысты куыст, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Силосы кой скодтай, раджы онг силос куыст нал кодтой, фӕлӕ сымах хӕдзарадты архайынц. Мах хӕдзарады нӕ кӕнгӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Дегустӕйы фос бирӕ дарынц ӕмӕ сӕхицӕн бакӕнынц силос, исчӕм мӕнӕ нӕ раздӕр куыд куыстам, ямӕты афтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакӕнынц, цӕмӕй сын холлаг уа зымӕджы уый тыххӕй. Иугӕр Дегустӕй кой скодтай, уӕд мӕ фӕнды раздӕхын ахӕм фарстамӕ. Кировы район у фыццӕгтӕй иу, кӕцы йе ргом аздӕхта дыргъты куыстмӕ. Уыдон сты цалдӕр хӕдзарады. Фӕлӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы уыдис тыхджын уарынтӕ ихимӕ ӕмӕ зиан ӕрхастой. Ныртӕккӕ уыцы хӕдзарадтӕн, афтӕ сӕ схонӕм, куыстуӕттӕн сӕ хабар куыд у? Раст загътай, Лада, тынг зиан нын ӕрхаста, их тынг рацыди, ӕмӕ дӕлӕ Елхотты рӕбынты афтӕ кӕсӕгӕй ӕрбацыди тынг ихмӕ, дегустӕй дӕр тынг бахъыгдардта, стӕй уым лӕппутӕ бирӕтӕн сӕ хӕдзарадтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ӕрфыццаг уразӕй хъуамӕ райстаиккой ӕмӕ сын сӕ их тынг ӕрхоста. Бирӕтӕ бафӕдзӕхсынц сӕхи ахӕм... Уый сӕм ис ӕвзӕрдзинад ӕмӕ нӕ бафӕдзӕхсынц сӕ хозяйствотӕ ӕмӕ стӕй уӕд уый фӕстӕ сын зындӕр вӕййы бӕргӕ, фӕлӕ куы сӕ иу бафӕдзӕхсиккой, сын кӕмдӕр государство дӕр ӕххуыс кӕнид ӕмӕ сын фӕрогдӕр уаид сӕ хабар, фӕлӕ Мӕ иу хъуыддаг у бафӕдзӕхсын, иннӕ хъуыддаг та зынаргъ кӕй у. Зынаргъдӕр у, кӕй нӕ фӕндид, цӕмӕй ӕмӕ йӕ бынтон зынаргъ сын нӕ рауади, йе сын бынтон сӕ урожай дӕр нӕ фесӕфти, ӕртӕккӕ уже мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кондитационный нал у, фӕлӕ сын ӕрхост ӕмӕ кӕмдӕр сӕфтӕ-сӕфтӕ уымӕ дӕтгӕ дӕр кӕдӕм ракӕныс, кӕд ма сок деттӕм, соковый завод деттӕм, ӕндӕр афтӕ. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ цы заводты кой скодтай, уыдон бирӕ нал сты, кӕмдӕр ма искуы сты. Кировы районы ис ахӕм завод? Кировы районы агрофирмӕ Казбек мӕнӕ гьер та сабыргай йӕ къахыл лӕууын райдыдта ӕмӕ та райдыдта фӕткъуы исын, соктӕ кӕнын та райдыдта. Хуыцауы фӕндӕй кӕд дзӕбӕх йӕ къахыл слӕууид, иу афон фӕкъуылыхси куыддӕрмӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ та райдыдта ӕмӕ кӕдӕм дӕттой, уый чын уыдзӕни уӕд. Мӕнӕ мах стӕм быдыры, ныртӕккӕ техникӕйы уынӕр дӕр фехъусдзыстӕм, гыццыл дӕрддзӕф ран сӕ бадӕм. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, уӕ хӕдзарадтӕ ифтонг сты нырыккон техникӕйӕ? Техникӕйӕ хъуаг ничи и, техникӕйы тыххӕй сӕ фӕсте ничи зайы, сӕ куыстытӕ нӕ зайынц техникӕйы тыххӕй. Комбайтӕ ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ Кировы районы 10 комбайны кусы, кӕцытӕ мӕнӕ фӕззыгон ӕфснайынц. Техникӕйы тыххӕй къуылымпы нӕй. Ӕфснайд куы фӕуат, ацы зӕххытӕ уӕд дарддӕр цавӕр куыст цы хъуамӕ бакӕнат? Дарддӕр уже фӕззыгон куыстытӕ кӕнын райдайын хъӕудзӕни, дисковат сӕ кӕнын хъӕудзӕни, мӕнӕ кӕй ӕркӕрдынц ацы холлаг бафснайын фӕхъӕуы. Мӕ цӕттӕ кӕн иннӕ азмӕ дӕхи уже. Цӕмӕй уыцы куысттӕ афойнадыл конд ӕрцӕуой, тыххӕй ма хъӕуы фӕллойгӕнӕг адӕм фаг сты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сусӕггӕнӕг дӕр нӕу, трактористтӕ нӕ фаг кӕны ӕртӕккӕ. Раздӕр куыд уыдысты, ӕртӕккӕ нын афтӕ тынг къуылымпы кӕнӕм уыцы хабарӕй. Дефицит у трактористы ссарын дӕр. Зӕрӕдтӕ уже ацыдысты, ермаладойтӕ чи йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы, чи ма уыдон кусынц, фӕлӕ уӕддӕр нын уыдон нӕ фаг кӕнынц. Ӕндӕр нӕуи техникӕйӕ ӕххӕст сты иууылдӕр. Мамӕмӕ гӕсгӕ ам сӕрмӕ нӕ хӕссинагӕй ницы ис, сӕрмӕ нӕ хӕссын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕгуыстӕй бадай. Фӕлӕ дын мын ахӕм техникӕ куы уа, мидӕгӕй кондиционер, алцы гӕнӕнтӕ, фадӕттӕ, рыг нӕ кӕныс, суанг ма дӕ бон у музыкӕ скӕнынмӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн кусын, ӕмӕ стӕй мӕмӕ гӕсгӕ мызд дӕр дзы гыццыл куы нӕ ис. Нӕу, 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 мызд афтӕ зӕгъӕм, мӕ гыццыл уа, уый зӕгъӕн нӕй, ӕртӕккӕ дзӕбӕх фидынц мӕн арендатортӕ Мызды тыххӕй зӕгъӕн нӕй, цы гыццыл у, уый. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ ӕмбарын ӕз, ӕз уӕддӕр ма мӕнӕ фыццаг поколение стӕм мах, уӕддӕр ма зӕхх куыст чи кодта, уыдон, куыд дын ӕй загътон, афтӕмӕй дӕсмӕ дыууиссӕдз азы фӕкусын, ӕз азы зӕххы куыстытӕ мӕ раздӕр куыд уыди, ныртӕккӕ куыд у, уӕд трактористтӕ даже уӕлдай уыдысты, нӕ сырыди трактортӕ фаг нӕ кодтой. Ӕртӕккӕ та зын ссарӕн у тракторист, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, ацы дӕсныйады кад бӕрзонддӕр скӕнын хъӕуы? Зӕгъӕм, сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд-иу арӕх федтам газетты хуыздӕр механизаторты тыххӕй фыстой, хуыздӕр шофырты тыххӕй фыстой, сӕ кой кодтой, кады гӕххӕттӕ сын лӕвӕрдтой, суанг ма сӕ санаторитӕм дӕр выстой. Абон уыцы куыст куыд у? Санаторитеттӕм сӕ ӕрвыстой, зӕй хорз хъуыды кӕнын. Мӕхӕдӕг комсомолы дӕр бирӕ фӕкуыстон колхозы мӕ-иу передовой тракторист уыди, уӕд-иу ӕрвыстой сӕ улӕфынмӕ дӕр алкӕдӕм дӕр. Ныртӕккӕ дӕр сӕ афтӕ зӕгъон мӕ рохуаты уадзӕм, уый зӕгъӕн нӕй. Дӕлӕ сӕ кусджытӕн дегустӕй даже хӕдзӕрттӕ дӕр скодтой, цӕмӕй цӕрой бинонтӕ кӕмӕнимӕ ӕрыгон чи у, мӕ сын хӕдзар, зӕгъгӕ, ахӕм теттӕ ххуыс кӕнынц. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ сӕм сӕ хъус нӕ дарынц, уый. Дӕхӕдӕг та куыд равзӕрстай дӕ дӕсныйад? Мӕхӕдӕг ӕфсадӕй куы ссыдтӕн 73 годы, уӕд колхозмӕ бацыдтӕн шоферы профессимӕ уыди мӕ главный агрономы шофер хъуыдимӕ мӕ йӕхимӕ райста. Мӕ хъӕумӕ фӕцалх дӕн афтӕ, фондз азы йӕ фӕластон, быдыр темӕ фӕцыдтӕн, уый фӕстӕ сельхозинститутмӕ бацыдтӕн, фӕдӕн ӕй каст. Мӕ уӕдӕй мӕ зӕххӕй иу бон дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ быдыры ма уон, уый. Уарзыс ӕй? Уарзын ӕй, уӕдӕ мӕ зӕрдӕйы ныххызти мӕ йын скӕнон. Бӕрӕг у, куыд дзурыс, уымӕй бӕрӕг у. Стыр бузныг дын, бирӕ бӕркӕдтӕ уӕ къухы бафтӕд, мах та сын ӕвдисӕн куыд уӕм. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй нӕ бӕрӕг кӕнут, уый, мӕ зӕхкусджыты кӕй нӕ рох кӕнут, уый. Стыр бузныг уын. Бузныг. Цалынмӕ Кировы районы быдырон куыстытимӕ зонгӕ кодтам, уӕдмӕ мӕнӕуы быдырты техникӕйы уынӕр нӕ басабыр. Тынг цымыдисаг нӕм фӕкаст комбайнтӕй кӕцыдӕрыл йӕ рӕстӕджы канд нӕ бӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты зындгонд механизатортӕй иу Николай Лехтерев кӕй бады, уый. Ахӕм фӕллойгӕнджыты номыл-иу кодтой зарджытӕ дӕр. Хом кӕнӕм тилын сӕ базыр. Кафын фӕнды. Зӕрдӕ райы, зӕрдӕ. Уборкӕ зынаргъдӕр ницы уыди. Это ж кормилица, хлеб, это хлеб. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ дзӕбӕхӕй бирӕ стич кодтой. Глаз радуется. Хӕхтӕ нӕм худгӕ кӕсынц, цъититӕ нӕ кӕмтты нарджытӕй махмӕ сӕ уазал хӕссынц. Колхозон хуынӕй дын фӕуӕд, ды дӕ нӕ дарӕг нӕ цин. 67 азы мӕ кусын сельский хозяйствӕй. Ну, иугуыцыл техникум уый дӕр уыдӕм хаудта, уым дӕр комбайныл бадтӕн, уӕддӕр мӕ комбайнтыл бадтӕн. Иуыл нӕ фӕллойӕ разы стӕм, хъӕлдзӕг у махӕн нӕ цард. Аскъӕф нын дымгӕ дӕ базыртыл, Иры быдыртыл нӕ зард. Уӕд ӕнцондӕр уыди кусӕн. Колхозтӕ уыди, все было, техника, обеспечение. А сейчас частниктӕ сты ӕмӕ кӕмӕдӕр техникӕ и, кӕмӕ нӕй. Жалко. Государство столько не помогает, сам спасайся как кто может. Заманай мӕнӕу кӕрдӕм, ахӕм урожай. Дай Бог, чтоб каждый год собирали. Цы зӕгъон, мах наемнитӕ стӕм кусӕм. Ма зын куыст у? Рыг куыст нӕу, уӕдӕ цы у? Ӕз дын цы зӕгъын, мӕнмӕ цалдӕр размӕ зӕронд йед поколени куы уа, уӕд комбайнертӕ ӕмӕ трактористтӕ йед агурдзысты Красный книгӕй. Колхозон хуым махӕй дӕуӕн алчидӕр барджын ӕфсин. Ну, работа самая трудная. Техникум нӕ куыстон, уым дӕр бирӕтӕ нӕ нӕ комы сахуыр кӕнын. Уый тыххӕй ну, цы дын зӕгъон, так их уже родители воспитали. Главный телефон и машина да подороже. Куыста, куыста ахуырдӕм мӕ бон бадын, пенсионердӕм бадын мӕ бон. Ӕмӕ куыст уыдон амардысты. Дзургӕ фӕкӕнынц ма, цӕмӕ кусыс, мӕн сахуыр дӕн мӕ цы кӕнын. Быдыры зӕхкусджытӕ ӕфсирджын быдыртӕ фснайынц, хохӕгтӕн дӕр уӕдӕ сӕ куыстытӕ къаддӕр не сты. Джимарайы цӕрӕг Уарзиаты Ритӕ хъуыдытӕ кӕны йӕ цӕхӕрадоны тугыл цы галырскъӕф аскъуыд, ууыл. Цы йӕ фӕкӕна, уый нӕ зоны, афтӕ бирӕ у йӕ тыллӕг. Горӕтаг сылгоймаг хорз сарӕхст хохы уавӕртӕм, алцыдӕр ӕрзайын кӕны йӕ цӕхӕрадоны, уӕдӕ ма дары стурвос дӕр. Сӕрды бонты Ритӕ ныххуыс кӕны сӕ гыццыл хӕрӕфырт Дзӕуджыхъӕуӕй. Снежка! Снежка! Долаты Ангелинӕ йӕ мады рвадӕлтӕм ис уазӕгуаты. Горӕтаг чызг тагъд фӕцал хохаг цардыл. Ӕрдзы ӕхсӕрдзӕнтӕ, сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Ӕппӕтӕй фылдӕр та чызг уарзы родты, семӕ ма ныхӕстӕ ракӕны. Ладно, пойду Рите помогу. Уыцы рӕстӕг афӕрсы хӕдзары фсины, цӕмӕй дӕм фӕкӕсон, зӕгъгӕ. Рита, чем тебе помочь? Рита райгуырд ӕмӕ схъомыл горӕты, ахуыр кодта Минскы, фӕлӕ йӕ амонд та ссардта Джимарайы ӕмӕ ныр 36 азы цӕры ам. Фӕсмон нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ дзы алцыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уарзы зӕххы куыст, цы галырскъӕфтӕ ӕрзайын кодта, уый дӕр уынут. Фӕндыди мӕ, ахӕм мын ис фараст хуызы. О, алы хуызӕттӕ. Цымӕ зӕгъын хуыздӕр хохы мидӕг кӕцы зайдзӕни, зӕгъгӕ. Ма кӕцы зай? Иуӕй фӕстӕмӕ иннӕтӕ тынг хорз, ницы дзы зӕгъӕн и. Хӕдон мӕнӕ, мӕнӕ хӕдон чи сты, уыдон иу раттынц урожай, стӕй та ногӕй дидинӕг ракалынц, мӕнӕ уже дыккаг урожаймӕ цӕттӕ кӕны йӕхи, уже ногӕй дидинӕг калын райдайдзӕни. Ӕмӕ та ног суанг уазӕлттӕм миты бын дӕр ма сырх-сырхид фӕдарынц. Ӕвӕццӕгӕн дӕхӕдӕг дӕхи фӕллойӕ скӕныс зымӕгмӕ? Уый дӕр скӕнын, стӕй уаргӕ дӕр кӕнын адӕмӕн. Бирӕ байуарыс? О, знон мӕ хӕстӕджытӕ ӕрбацыдысты, мӕ ахастой авд къусыдзаджы. Иу гагадыргъ иннӕмӕй хӕрзаддӕр, ӕмӕ уый Ритӕйы къухвӕллойы руаджы. Цафон райдайы йӕ бон, зӕгъгӕ, куы бафарстам, уӕд нын радта ахӕм дзуапп. Фондз сахатыл райдайы сӕрды, дӕ фосмӕ базил. Мадам бирӕ фос и? О, бирӕ сты. Ныртӕккӕ хизынмӕ сты, нӕ? Ныртӕккӕ хизынмӕ сты ӕртӕ роды ам. Изӕр сӕ мадӕлтӕ ӕрбацӕудзысты, сӕрдуддзынӕн, мӕ ма дзы родтӕн дӕр фӕуадздзынӕн, уыдон дӕр бадӕйдзысты. Ӕмӕ ну, сӕ фӕстӕмӕ атӕрдзынӕн, райсомӕй та фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзысты. Афтӕмӕй ӕхсыр, нӕлхӕ, ӕхсыры цъӕрттӕ иуылдӕр хӕдзары сты уӕхи? О, о, нӕхи. Цы нӕ бон у, уымӕй архайӕм. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы гъам, нӕ? О, хорз. Зӕгъ-ма, аивис ацы цард горӕтаг цард? Ӕртӕккӕ нӕ. Фыццӕгты та? Раздӕр о. Раздӕр о. Уымӕн ма ам бирӕ адӕм нӕй, ӕмӕ кӕй ма дзурай, кӕй ма ныхас кӕнай, стӕй хиуӕттӕ иууылдӕр быдыры. Хойы зын уыди. Мын ам ссардтай дӕхицӕн О, о. Ӕнцой бон афтӕ зӕгъӕм. О, зӕгъын дӕр иу афтӕ. Мӕнӕ бафӕллайыс, ирцал хъуджы ранымадтай, родтӕ, лыстӕг фос дӕр дӕуӕн уыдзӕнис, нӕй, ӕрмӕстдӕр стур фос, нӕ? Ӕмӕ нӕ бафӕллайыс? Ды нӕ фӕллайыс дӕ куысты? Ӕз мӕ куыст уарзын. Мӕ ӕз дӕр уарзын. Уый тыххӕй фӕллайгӕ дӕр бакӕнон, о, фӕлӕ дзы райгонд дӕр дӕн. Уый ӕвӕццӕгӕн вӕййы ахӕм удӕнцойдзинад чи хӕссы, ахӕм фӕллад, нӕ? Ну, о. Бузныг. Дӕлом иу ведра федтон, ӕцӕг галы рыскъӕф ӕвӕццӕгӕн уый у, нӕ? Уый у ӕппӕтӕй ставддӕр галы рыскъӕф хины Чамора Туруси, японский сур. Фӕлӕ мын ай улты мӕ рӕстӕ йӕ рӕстӕ ацӕуын мӕ бон нӕу. Йер дыууӕ бонӕй сӕ дыууӕ бонмӕ уидзын хъӕуы. Мӕ йер утӕппӕт цы фӕкӕндзынӕ, нӕ? Йер сӕ кӕд мӕхӕдӕг фелхӕдтон хӕцы къудзитӕ, иу къудзи 100 сомӕй, нӕ, уӕд сӕ адӕмӕн лӕвар уарын. Фӕлӕ сӕ нӕ хъӕуы. Нӕ сӕ хъӕуы? Нӕ сӕ хъӕуы, уымӕн мӕ сӕ нӕ фӕнды. Нӕ дӕ зонынц. Реклама нӕу, фӕлӕ миййаг кӕд искӕй хъӕуы галрыскъӕф, ай ус сӕ къаддӕртӕй иу. Уӕдта вообще ӕмбырдгонд ӕрцыдысты. Кӕс ма мын дын хӕдон, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цардӕмбал баххуыс кодта, скӕн ма виадон дӕр дӕхӕдӕг скодтай. На, адон нӕм уыдысты ӕмӕ мын уый загъта, афтӕ дам сӕ скӕн ӕмӕ сӕ рымбӕрз. Уыдон ӕмбӕрзтысты цъиуӕй. Цъиутӕ сӕ тынг хӕрынц. Куыддӕр сырх фенынц, афтӕ. Стӕй ӕз ам куы архайон, уӕд уыдон бӕлӕстыл бадынц мӕ хуыл кӕнынц цӕм ӕрбацыдтӕ. Ахӕронӕй? Буду. Ӕнӕхсадӕй? О. Ницы конд ыл ис? Ницы, ӕппындӕр ницы. Нӕдӕр удобрени, нӕдӕр ницы. Ницы. Мӕн цадис уый та. Мӕнӕ нӕ фӕстӕ та адон. Хъӕлӕрдзытӕ. Иуылдӕр хъӕлӕрдзы у? О, мӕнӕ кӕсыс. Сау хъӕлӕрдзы. Нӕ рахатта дӕр иу. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕхи бафсаддзынӕн. Нӕдӕр хӕрзад у. Хӕрзад гагадыргътӕм канд сырддон цъиутӕ сӕ былцъӕрттӕ нӕ хӕрынц, Ритӕйы цӕхӕрадон бабӕрӕг кӕнынц. О, уыцы жабырдтӕ иууылдӕр сыхгӕдтам, цӕмӕй ма цӕуой, уый тыххӕй. Чи ма цӕуы? Зыгъарӕг. Барсук. Уырыссагау барсук. Ардӕм ӕрцӕуынц? О, ӕрбацӕуынц ма ӕрыскъӕфтӕй афтӕ дӕндагдзӕф фӕкӕнынц. Ртононӕй? Ртонӕй уыд. Цӕмӕй йӕм кӕсыс? Исти афтӕ куы зӕгъӕм, Хӕсгӕ ӕрбакодтай, нӕ? О, ахӕм сты. Нӕ оператор Дедеккаты Марика афтӕ загъта, дам, гал, гал рыскъӕф нӕу, фӕлӕ, дам, у фӕткъуы. Ахӕмтӕ сты, цы сын кӕныс? Мӕнӕ ахӕм дынджыртӕ. Иутӕ ставд, иннӕтӕ лыстӕгдӕр, ноджы ма тархуызтӕ, тымбылтӕ ӕмӕ дӕргъӕццонтӕ. Алы гагадыргъ дӕр алыхуызон у, сад дӕр афтӕ. Амӕн бынтон ӕндӕрхуызон ади. Так. Мӕнӕ ма кӕс, цы хызӕттӕ сты. Рита. Ӕнахуыр. Стӕй дидинӕг калгӕйӕ дӕр иууылдӕр урс-урсид вӕййы. Диссаг. Кӕд сӕ ссардтай, уыйас. Балхӕдтон сӕ. Фагырдтон мӕ сӕ мӕнмӕ бакӕсын абон мӕ телевизормӕ кӕстӕ куыд хӕлӕг кӕнынц, афтӕ никуы. Фенон та ай дӕр адӕй. О, фен ма сӕ адыни. Нӕ лӕппу афтӕ фӕзӕгъы, ай дам карамель ад кӕны. О, ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ къафет цыма бахордтон афтӕ. Мыстытӕ дӕр сӕ хӕрынц, фӕлӕ дзы нӕ фаг дӕр вӕййы. Рядон рӕсугъд не сты. Рядон дыууӕ... Раст ног азы заз бӕлас урсауынц. Но йӕ уыдысты. Дыууӕ къузи йеддӕмӕ нӕ уыдысты. Мӕ афтӕ сбирӕ сты сӕхӕдӕг. Мӕ мӕхӕдӕг сбирӕ кодтон, уыцы мӕ уым дыууӕ къузийы мӕ ходонӕй, уыцы мӕ кӕсӕй йӕ сбезыкка кӕны. О, ой, кӕрдо уже. Фӕткъуы нӕу кӕрдо. Кӕрдо Зӕгъ-ма, дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ райы, нӕ дӕ Ахӕмтӕ куы фенын, нӕ, уӕд о. Фӕлӕ мын ам иу сорти Кӕй бамбӕрстай? Иуылдӕр уыдысты ӕмбӕрст, фӕлӕ сӕ байгом кодтон. Мӕнӕ ам иу сорти ам хохы мидӕг не рзадис. Нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ раст зӕгъгӕ. Уӕдӕ ныр куыд рауадис, адӕм бахӕссынц цавӕрдӕр хъацӕнтӕ, ды та ницы хӕсгӕйӕ, афтӕ мын ӕй федтат мӕхӕдӕг. Фаджыс уыныс, бамбыди, мӕ сӕ кӕд скӕнын подкормка пересадкӕйы рӕстӕджы, уӕд хорз и все. Уымӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ницы ис, нӕ? О, хими ницы, ницы. Обработка дӕр нӕ, ӕмбийгӕ дӕр кӕнӕн, нӕ фаг дӕр дзы уыдзӕни. Уарзиаты Ритӕ уарзы зӕххимӕ кусын, уый дӕр ын йӕ бӕркӕдтӕ нӕ бахӕлӕг кӕны. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цӕхӕрадон дӕр дӕу у? А, кӕд ма зын картоф куыст дӕр кӕныс? Картоф куыст дӕр кӕнын, фӕлӕ мӕ цӕхӕрадон ныр сӕфалырдыгӕй. Маркъоф, сахара, нуры, къабуска, картоф. Цы зайы хохы, уыдон. Дукани истыл хӕнут хӕринагӕй? Цы? Ссад уӕхӕдӕг ыл ссут, крой уӕм ис. На, ссад ӕлхӕнӕм. Афтӕ цыдӕртӕ макъарон тедтӕ, ахӕм цыдӕртӕ кӕнӕм, ӕлхӕнӕм. Ӕнӕуи та хи фӕллойӕ, цӕхӕрадонӕй уӕхи уӕ бинонты фаг стут? Картоф не лхӕнӕм, халсӕрттӕ не лхӕнӕм, ну, дыргътӕ ӕлхӕнӕм, ам дыргъ ӕвзӕр зайы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕхсма афтӕ куы уаид мӕ хохы мидӕг цавӕрдӕр дуканитӕ сараз, ӕмӕ адӕймаг йӕ фӕллой кӕдӕм дӕтта, ӕмӕ дзы уӕд йӕхицӕн дӕр пайда хӕссы, стӕй ма иннӕтӕ дӕр ӕлхӕнынц мӕнӕ сыгъдӕг экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Ой, хорз уыдаид. Стӕй адӕмӕн дӕр куыст уаид, нӕ? Капек дӕр сӕм хауид, стӕй адӕм дӕр чи лхӕна, уый йӕ зондзӕни, ай сыгъдӕг у, ницы конд ыл и. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ туристтӕ цас цӕуынц, мӕ та уыдонӕн дӕр пайда. О. Сихормӕ йӕ сӕйраг куыстытӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕвӕййынц фос хизынмӕ, цӕхӕрадон зылд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ йын сӕ горӕтаг уазӕг уӕддӕр куыст ссары, ацы хатт ӕй фӕнды родтӕн дон раттын. Пойдем, Аришка. Давай. Вот. Снежка, пей воду. Ангелина, ты бы жила в селе? Она бы жила, она... Вот сейчас она мне говорит, а когда моя мама придет? Мафакуттердан, куджа автохона. А молоко парное тоже пьешь, да? Пьет. Вкусное? Кто тебе приносит? Моя мама. Мар? Фуша. Марфуша. Моя мама Марфуша, кушай. Да, а по городу не скучаешь? Может, ты тоже, как Рита, когда-нибудь переедешь в село жить? Будешь со мной жить? Я, говорит, тоже теленок. Моя мама Марфуша приносит мне молоко. Я, говорит, принцесса Марфуша, этот Снежка, принцесса Снежка. Ну, какая у тебя сказка да? красивая получилась. Принцесса Снежка это наша. Солнышко. Снеженька. Хохы рӕстӕг арвитын ӕмӕ хохы ӕппыныдзух цӕрын иу нӕу. Фӕлӕ зӕрдӕйӕ бауарзтай, зӕгъгӕ, ацы ран, уӕд де рвылбоны цард аргъӕутты дуне фестдзӕн. Раст ахӕм дуне сарӕзта Уарзиаты Ритӕ дӕр ӕмӕ йӕ бауарзын кодта сӕ хӕстӕджыты чызг Дулаты Ангелинӕйӕн дӕр. Цымӕ Ӕлборты Алисӕ та цавӕр галрыскъӕфты хуызтыл фембӕлд? Цӕхӕрадоны нӕ уыд. Интернет басгӕрста. Байхъусӕм ӕм. Бузныг, Лада. Галы рыскъӕф сӕрды адӕймагӕн вӕййы ӕппӕты хъӕугӕ гагадыргъ. Хъӕздыг у пайда буаргъӕдтӕй ӕмӕ йын вӕййы зӕрдӕмӕдзӕугӕ ад. Уымӕ гӕсгӕ дзы арӕх пайда кӕнынц хӕринаггӕнджытӕ, дохтыртӕ ӕмӕ косметологтӕ. Галӕрскъӕфы гагатӕ сӕ хуызмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр вӕййынц сырх, фӕлӕ селекционертӕ азӕй-азмӕ рауадзынц ног хуызтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дуканиты тӕрхӕджытыл цы нӕ галӕрскъӕф вӕййы ссарӕн, ахӕм нал баззад. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн ацы гагадыргъы ӕппӕты ӕнахуырдӕр хуызты тыххӕй. Галӕрыскъӕф урсвет, йӕ номмӕ гӕсгӕ дӕр ӕй адӕймаг уайтагъд бамбары, гагадыргъӕн цавӕр хуыз вӕййы, уый. Хаттӕй-хатт гагатӕ вӕййынц фӕлурс сырх тӕппытимӕ, фӕлӕ сӕ адмӕ гӕсгӕ вӕййынц хуымӕтӕг галӕрыскъӕфы хуызӕн. Ананасон галӕрыскъӕф. Бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ис ахӕм дӕр, ӕмӕ кӕны ананасы ад. Рауагътой йӕ французаг селекционертӕ. Иуӕй-иу маркетологтӕ йӕ хонынц ананас ӕмӕ ӕрыскъӕфы гибрид, фӕлӕ уый раст нӕу. Дуканиты тӕрхӕджытыл ацы мыггаджы хуыз арӕх нӕ фендзынӕ, уымӕн ӕмӕ у тынг зынаргъ. Галӕрыскъӕф Веденсвилл авд ацы хуыз рауагътой Америкӕйы Иугонд Штаты специалисттӕ. Йӕ адмӕ ӕмӕ йӕ хуызмӕ гӕсгӕ вӕййы куыд мӕнӕргъы, афтӕ галӕрыскъӕфы ӕнгӕс дӕр. Йӕ гагатӕ сты ставд ӕмӕ морӕхуыз. Йӕ афон куы вӕййы, уӕд иу къутӕрӕй ӕрӕмбырдгӕнӕн вӕййы иу килойы бӕрц гагадыргътӕ. Галӕрыскъӕфтаго. Ацы хуыз та рауагътой Голландийы. Иннӕтимӕ абаргӕйӕ йӕ гагатӕ вӕййынц конусы хуызӕн ӕмӕ тар сырххуыз. Садмӕ гӕсгӕ фылдӕр сты мӕнӕргъы хуызӕн. Ацы гагадыргъ вӕййы тынг адджын ӕмӕ дзы хӕдзары ӕфсинтӕ арӕх скӕнынц варенӕтӕ. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Ахӕм уыд нӕ абон равдыст. Бӕркадджын уыд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.